Allez. Ouais, il y a de la ronce là. Allez, c'est parti en ligne. En single, allez hop. Ah, il y a un petit trou à la fin. On descend jusqu'au trou là? Oui. On va faire un tour dans le bol. T'as fait un tout droit? Bon, il y a lui. Ça suit là ou pas? C'est ça. Oh, il y a des ronces, hein. Eh non, ça c'est dans la tête ça. Par contre, on va être obligé de les attendre parce que là, on tourne à gauche. On est passé par là l'autre fois. Ouais, c'est passé par là aussi. Ouais, par là, là. Hop. Ah là? Ah ouais. Et ben il y passe. Et ben vas-y, tu peux venir de toute façon. Hop, hop, hop. Stop, stop. Merci. Bonjour. Il faut remonter après le petit chemin à droite, Olivier. Hop, merci. Il y en a 3 autres. Merci. Tu vas pas jusqu'au trou? Si, on va au trou, mais après ça monte. Ouais, tu tournes à gauche. Voilà, et après il y a un petit chemin qui monte sur la droite parce que c'est coupé avec un arbre. C'est ça. Je connais par cœur. Un des arbres. Ouais, putain. Ouais.
Et bon, par contre, il faut qu'on les attende. Parce que je suis pas sûr que ça suit derrière. Allez, on va faire le bol. Oh putain, il passe. Hop là. Je crois que t'allais à droite. Ça va, les freins freinent bien. Et pas mal de trous là. Allez Jacques, à vous. On a fait une petite session une fois là. Ouais, j'ai vu les photos vidéo là. Par contre, vous êtes repassé par où de l'autre côté là? Ouais, c'est que ça descend sec un peu là quand même là. Sur lequel? Sur celui là? Sur celui-ci, ouais. Celui-ci là? Ouais, sans lui non. Je vais faire l'autre moi. Ça tourne? Ah ouais. Allez hop. Il y a des ronces. Ensemble, mais t'as des petites tractions où tu peux réfléchir un peu. Ouais. Bah, quand tu sais que tu attaques d'en bas, il faut arriver jusqu'en haut. Ah bah, il faut 2h30. Ah, pour le monter? Ouais. Ah, quand même. Les 6 derniers kilomètres là, ce qu'on appelle le Clavé-Rénard, Ouais. ça c'est une moyenne de 10 à 11, il faut 47 minutes. Oh. Tu vois l'arrivée. Au loin. Il n'y a pas de poussée, donc tu sais, tu roules. Ouais, et puis tu pédales. Voilà. Tu mets tout à gauche. Tranquillement. Bah, par contre, il va y avoir un petit trou de boue là. On va s'enliser un petit peu. Pile dans un virage. Il va falloir prévoir de changer les vitesses. Là on arrive dans le trou là. Faut changer les vitesses. Putain, ça a poussé là. Ça a poussé les ronces. Ah ouais, là c'est chaud le virage là, attention hein. Ah. Ouais, mais c'est sûr. Si tu regardes le temps, tu peux regarder. Ouais. T'as vu la carrosserie? Regardez le soleil à droite. Le soleil c'est pour les faibles. Non, on va vers l'orage, la pluie. Quand on va commencer à voir les ETF taper les ETF,
Ouais, mais ça se trouve, on ira peut-être. C'est comme ça pour recharger les réceptions. Ouais. Sur la voie verte. Bon, on verra si. Sinon, on coupera le circuit. Hein. On raccourcira. Hein. Ça, vraiment, les averses avec de l'orage comme ça. Là, oui. On y ramasse. On y ramasse. Ouah, l'éclair. Vous l'avez vu? Ah ouais. Ah, je vois plus rien aussi. On est dans la merde là. Ah ouais. Oh putain. Tant de merde. C'est qu'il n'y a pas un arrêt là, il n'y a rien là. Il n'y a rien là. Il n'y a pas, y a rien pour s'arrêter là. Et puis il faut qu'on attende Didier parce que là. Waouh. Putain, mais c'est un temps de merde. Là. Voilà. Ah ouais, non mais. Là quand même là. Putain, ça tombe. Ouah. Ça gadou. Putain, mais c'est des marques.
Oh putain. Ah, ça va nettoyer le vélo. Sué.